Phulungri Baptist Church, etu back side ase. Aro bosti tu etu ase, eneka ase. Etu football ground na, playground na. Ahibi, pray kuri dibo de ekbar. Rukhibi de. Ahibi kokai, ekbar pray kuri dibo. Apni Isor release kuri dibo. Ami khan pray kuribo, Isor apni ke bhal kuribo. Believe kore to na? Sob bhal kuri dibo apni. Phulungri village na, etu Philongri. Olop Philongri, etu sai ase. Philongri. Etu ase de, church tu etu ase. Oh, etu. Hey. Good morning. Hi. Bera time te kun ke log paise, mask. Phulungri village, etu sai ase de, moikhan. Maso. Iman thanda. Etu ghor tu na, pathor, poila forefather laga na, chepta wala pathor na, etu para banai kena ase. Hey, sai lobi de. Poila jamana te ena banai thakise toh, ghor na. Etu sunset nohoi de, etu pathor ase, pathor, chepta wala pathor na. Mungziri Chung na, etu Murung House. Etu Murung House ase de, etu mithun laga matha khan ase etu khan. Ei, sai lobi de. Main ahala church etu ase de. Phulungri Baptist Church. Etia church la compound phale jai ase. Sai thakibi. Iman bhal ase de. Phulungri church la compound rasta ja. Hey, iman bhal para banai na ase de. Etu church ase de. Hey, iman bhal sabi. Oh, sabi de. Iman bhal ase. Etu gate na. Etu gate ase. Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan na Mission. Etu tanki ase pani laga. Iman bhal sabi. Eta gate khuli ase tu. Hey, church laga gate par hoise, etu dorja ase de, church laga. Etu back side. Sir, hi. Church etu ase de. Church etu ase, eman bhal sabi. Eman bhal ase. Hey, etu program tu, sob program tu ase. Home revival yate ase de, moikhan. Sobole ase, jua kali loise ekta service, aro aji.